Maray na aga, makamamamay. Uya na pala si mother, nakauli na. Uya nga ni, bigla ako napagmatatahon ako kung sisa nagtataram-taram na yaon sa taas kang pamayuhan ko. Paghiling ako ay si mother nagtataram-taram na ang sa kuya daang ref. May nagluluwas tubig. Sabi niya sa kuya, hilinga na nga yagay hota. Ano nga yan ni Yuta, nagtuturubig ang luwas. Hindi rin tigtutok do pang pagkaray hilinga na baya kaya naisipan kong i-video. Tapos, dai pa na kontento, sabi pa, niyan ko lang ngayon yung nahiling. Sabi ko man, ay ako niya ako haloy-haloy ko nang nahiling yan. Intero, tigtuturotok do pa ang tubig, hilinga na baya. Sabi niya, o bakit nga itong ref ngayang yaon sa news site, taba ko man araw ganiyo. Siyempre niya ako, tayo niyo, iba man kesa naman sa ref na nasa news site. Ako niya ako, haloyun ko na yan aram, na araw talaga yan kayan, intero nga lason man na maray, ay inda. Ngunyan lang talaga niya yan nahiling, tangunyan man lang siya dyan nagtukaw, dahil nga ni permi siyang mayo. Kaya ano pa, dahil niya naaram ang nangyayari sa mundo niya. Tao yan na, naglilinig na ako dito sa los, grabe na naman ang sa kuyang pasali, ay inda man sa buhay kong iniyo. Mayo na kaya ako ibang maginibo, kundi magparalinis, magparawasiwas, kang sigid na iniyo digdiyo sa luwas. Ang oran man kayang iniyo mayo pang pundo, ay inda, grabe na ang kapagalan ko, pero ako kaya aram na nindo, di ako nakakatios talaga ning maate. Oho. Uyam man nga ni si Papa, nauuyam na naman nga ni Indian magparamasid sa kuya. Tas sabi sa kuya, ay ano na yan daraga. Mayo ka ng pundo kakalinig. Grabe man namray ang kaartehan mo. Hanggang ngunyan daw, agurang na ako daraga pagiraray, ay ano naman tayo. At ahabo ko naman magpapaapo ding daraga, ta nasusupog naman ako, dapat gay na lang, pero daraga pa man giraray ay inda. Uya nga ni napansin kong nakabukas ang kondominium na iniyo ni Param, ay ni Papa pala, na kaya sinarado ko na muna at nag-uuka-uka ng pintuan na niyo, tanatumba na. O di yun na nga ni ako digdiyo sa may kusina, digdiyo sa luwas, sinali na digdiyo ni Papa si cabinet, kaya sabi ko, salamat man ta naghiwas-hiwas. Ay aram daw nindo, grabe ang pagal magparamadali, magparataram. Sa bagay, kung lulumbayan ko man kaya magtaram, ay baka mayo nang magdangog sa kuya, at baka tungkaan ng maray. Ha? Tungkaan ng maray? Baka tungkaon na. Ay, inda. Sari-sari naman nagpaparasabi ko. Basta uya, naglilinig ako digdiyo. Ta napapagalangan ako digdiyo, taday pa ako napamahaw. Ata man kaya ang natad na iniyo daga, ano pa, tigsemento ni Papa, di ano palugod ako ang porsadong nahinguragan digdiyo magparalinig. Tapos ngunyan, binabalakan niya na naman, nasasalugan niya daaning kawayan. Ay talagang diin ako nagtugot, sabi ko, ay ano na niya ako yan pa, mayo ka naman ibang nagigilibok, kundi pagparapadakulaon ang kubo na iniyo. Maray lamang, kung maayos nga ni ang gibo, sa nga nita saralpit man, ay inda talaga. Yan nga ning atop na yan, no, kakagibo niya lang kayan kang nakaaging aldaw, ay nag-iwal pa kami dyan, tanya ko, paday mo na yung pagparaatopan, tamadakula na naman iniyo. Talagang day nagtugot na day maatopan, kaya uya may atop-atop na naman ng yero. Ang guton man sa kuya si Papa, sabi sa ko ni Papa, huwag mo kong pakikialaman, alam ko ang ginagawa ko. Ay, tinagalog pa ako. Hali-hali na digdiyo sa mundo, hali-hali na digdiyo sa Bicol, Tagalog, Bicol pa rin, ay tapos. Ay inda, kung ano-ano na naman ang tagpaparataram ko. O yan na nga ni, tapos na ako magsigidigdiyo sa sementong iniyo, nabalak pa ni Papa na laganan ng kawayan, pero diin ako nagtugot, naanggot na talaga ako. Pagkatapos ko nga ni maglinig, o yan na, nagsasakdo ako digdiyo sa baba, mahugas na naman ako kan tambak na hugasan. O yan na nga ni, naglalabo-labo na ako, ang sa kuya pang braso nagtatalo-talo pa, ay inda. Ay, iniyo pala atop na iniyo digdiyo sa kusina, dikit na lang mabubulso na. Pagkatapos ko maghugas, asin tigpaparahapag ko ang sa kuyang pagtaram, ta dapat da mabilis ang pagtaram, bako dang malumbay, kaya uyan na, tiglalabo-labo ko na talaga. Binabahugan ko na muna ang ataman ming gamgam na si Rocco. Gamgam pala iniyo kan sa kuyang pamangkin na si Princess. Regalo iniyo sa iya kang digdi siya nag-birthday ning anong na taon siguro siya kaito. Siguro si Lola Apo kaniyo ang nagregalo sa iya o sa Auntie Gina. Ang gamgam pating iniyo kapag inaabot mo sa pangaran, ugmahon man, nagkukupa-kupa man pati, lingon mo. Nagbubuka-buka pati kin ang pagpa kapag inaabot mo sa pangaran. Rocco! Rocco! O, di ba? Sabi ko sa Indo, nagbubuka-buka kayo ng pagpa kapag inaabot sa pangaran. O, uto na nga si mother, nagsisipilyo man pala iniyo. Na ako dae.
Makaregos naman nga ni ako, tabang bagal na kang buhay ko. Oo, yan na, mabaldiyo da mo na iniyo. Sabi ko, sige na niya ako, ta mag-iba-iba ka man sa kuya pagpasali. O di o yan na, ipapahiling ko sa indo ha, ang asa ko yung, ay nako, saralpit na antaram ko. Di o yan na nga ni, yaw na kami diyo sa tangkalan, o yung ebidensya na talagang daisin na nag-uugi kay mother, hilingon mo tayo sa kuya na naman nagtutong kahal. O diba, sabi na sa indo naniwala na ka mo. Pagkatapos ko nga ni bidyon si mother, mapasapa ako, tay papahiling ko sa indo na naghupaan na ang baha. Ako naman ngunyan, mayo lang, gusto ko lang may maibidyo. Ay halat lang pala, day pa palang tapos magbahog. O yata papakubanan tamo na. Hihilingon ta ko anong magiging reaction kay niya. Hello, yun man na maray, nagpapasali naman garo niyo. Ay tapos kaya, nagkaritindog pa. Ay uya na ha, mahali na siguro, tapos na. Ay, buring ina ka. Ano sinabi mo, ma? Ano sinabi mo? Itong totoo na sinabi mo. Uya na, maduma na ako sa sapa at ipapahiling ko sa indo. Ha? Mayo man sa kuya naghahapot kung kumusta ang sapa, pero dahil nga ni mayo naghahapot sa kuya, ipapahiling ko na sa indo kaya uya na, paduma na ako. Makusog pa lang sinakaaging baha hanggang digdiyo sa may gapo. Oho. Yan mga gapong iyan ka man nakaagi, grabe ang baha, as in talagang mayo yan. Sana nga ni, matapos naman ang kauuran, taherak man kang mga lugar, mga harong na naapektuhan talaga kang pag-uran, pagbaha, ay talagang dapat ipangadjita na sana matapos na, sana bago magpasko, okay na. O paano, makamamamay hanggang digdi na lang muna ang sako yung pagpapasali, asin ang sako yung pagbibideo. Makarigos na muna ako, tagaraw baga nag-iiba na ang mundo. Pagkatapos ko pala magkarigos, nagiramdaman ko igwa pala akong binidyo pag-abot ni mother ka sa ugma. Kuya pala si itsura niya kang pag-abot, may pasalubong sa kuya ugmahon man, hirak man kang ina ako ano daw iniyo. Ay hirak man daw iniiwal ko, tigbakalan man ako ni sanggatuso na tsinelas, sa kadaa, sopas. Interong saktuhon man pati sa kuya, ay hirak man kang ina ko. Nare-e-e. Narealize na siguro ako siging bahogon sa iyang oreg. Kaya nakonsensyaman siguro binakalbakalan man ako.